Ndibuyile edolophini, amaqanda ndiwathengile, ndifike sespecialini. Shontwayisi usebenzile, ah, khathi ndishaye thu ndizowafaka ekhabhathini. Kumnandi emzini wezinsizwa. Umalume ukhotha 3, ndizoqhotha 4. Mandimlinde aphume ekhitshini, ndizoqhotha 4. Kumnandi emzini wezinsizwa. Uchanos uqotsa 4, ndizoqotsa 6. Mandimlinde aphume ekitshini, ndizoqotsa 6. Kumnandi emzini wezinsizwa.